Na-file ako sa 5. Ang particular man ko sa numero birth mo. Either 5 o kon 8. Either 5 o kon 8. Hindi na ako mag-explain ko na nung numero ng adwa. Siguro may idea naman kasi na. Dumduman ko sa mayor ako, mga 95% siguro sa nging kasal ko. 95% sa nging kasal ko. Pakasal sila sa pitsa nga 8, 18 o kon 28. May 8 gid. Amo na, particular banta sa numero. Dan tawa bala no. Inang tingala ko na mo. Sakay ka sa aeroplano, wala number 13. Oo. Kulungkuan, wala siya number 13. Civil engineer ako, pag-practice ko sa una sa Metro Manila, nalantaw ko mga building, wala man siyang 13th floor. Subot siya ganoon mga tao, biskan na mo ng mga designer, particular sila sa number. So, amo na, sining ko, wala man kita perdihon, wala, there's nothing in hurry. Iban gani particular man sa 1, agud mag number 1 ka, file ka sa 1. So, ako file ko either 5 or 8 numbered. So, sa liwat ang imo mensahe sa mga pumuloy sa segundo distrito. Atong mensahe sa pamuluyo sa segundo distrito, pili ka mo sang pili ka mo sang kandidato nga nga may sinseridad gid sa pagserbisyo sa inyo. Sila na ko katuig sa serbisyo publiko ngani, siyam na ko katuig nagmayor. Manugin siya na katuig nga miyembro sang Sangguniang Panlalawigan o kung board member. Para sa ako na muna, no? Advice ko sa mga botante, pili sila sa mga sang kandidato nga sincero nga magserbisyo sa ila. Okay, kung kaysa ibang gakatalang man